Аар, тяжёлый, увесистый, увесисто. Аар артынҷах, тяжёлый груз, тяжёлый, трудный. Аар тоғыс, тяжёлая работа. Аар чол, тяжёлая, изнурительная дорога, трудный путь, тяжёлый, опасный. Аар ағырығ, тяжёлая, опасная болезнь. Аар кӱн, тяжёлый день, например, для больных. Аар палығ, тяжёлое, опасное ранение. Тяжёлый, неприятный, мучительный, о чувствах, мыслях. Аар сағыстар, тяжёлые, мучительные мысли. Тяжкий. Аар пыролас, тяжкое обвинение. Тяжёлый, неудобоваримый, о пище. Тяжёлый, обидный. Аар чоох, тяжёлые, обидные слова. Тяжело, увесисто. Кӧдірерге аар, поднимать тяжело. Тяжело, трудно. Аар тынарға, тяжело дышать. Тяжело, опасно. Аар палығладыбысхан, он тяжело ранен. Тяжело, неприятно, мучительно. Чӱрекке аар, на сердце тяжело, тяжко. Аар кӱн кӱннирге, испытывать лишения. Аар сӧӧктіг, беременная. Аар хабарға, надорваться. Простонародное — надсадиться. Аар чӧрерге, быть беременной. Аар кізі, тяжёлый человек. Человек с тяжёлым характером, скряга. Аар тілліг, косноязычный, тяжело говорящий о ребёнке. Злоязычный. Аар чӱзінніг, с грубыми чертами лица. Аар холлығ, с тяжёлой рукой. Аар кӧрістіг, с тяжёлым взглядом. Аар азахтығ кізі, по суеверным представлениям, человек, с ногами которого приходят болезни и так прочее.